uçar. Seni gider aldın da. Kollarda boldur karışak. Azur kalın var bunda. Kötüm kökün kişen. Gütmeyi dostun sıyboldan yapı orda. Есім дұрыс па? Не? Е, өзің айттың ғой, есік жөнде деп. Жөндеп отырған жоқпыз ба енді? Бар, тамағыңды істеп. Жігіттер, біздің арамызда жалғыз даяшы қыз бар екен білесіңдер, иә? Кім? Айдана. Айданасың. Айдана ше? Аха, мен кеше келдім ғой жұмысқа, таң болды. Сол қыз бір аптадан кейін тұрмысқа шығады. Тұрмысқа? Енді сол қыздың атынан дүние апару керек дегенде, киімдерін, төсегін, ыдыс-аяғын апару керек. Білесіңдер ғой бәрің, енді киім мен төсегіне көмек бере алмаймыз. Сондықтан ыдыс-аяғын апаруға көмек берейік кішкене. Сондықтан мына жерде ыдыстарды алыңдар. Ыдыстарды алыңдар. Нұрболхан, саған менің бір өтінішім бар. Өтінем бір, мынадай сынбағаннан бір жүні дұрыс ыдыстардан әкеліңдерші өтінем. Айдана, еш уайымдама. Бізді кім деп тұрсың, біз чеке-чеке қыламыз ба? Қарылғала шынанды. Бос жерлерден. Бос жерлерден алын, да? Оо, атасының баласы, апасының баласы, көкесінің баласы, бухгалтердің баласы, завхоздың баласы. Міне, осыларды қалдыр, қалған барлығын жұмыстан шығар. Ғалым Бауыржанович, мүмкін бір-екеуін қалдырармыз. Айдана Бауыржанова, мен сізге қанша айтамын? Шығар дедім ба, шығар. Жетті. Енді не істеймін? Қолымда жан жоқ. Мінекей, қолымда дым жан жоқ. Қолым жұмыс істемейді. Осындай блатнойлар енді кезекке қарамайды. Солай. Уайкүссалам. Ау? Уайкүссалам. Нема, оқ бересіз бе маған? Қанша? 500 теңге. 500 теңге? 500 теңге. Қайтпайсыз ба еңізге?
Не болды саған? Мысық өліп қалды. Ха? Енді мен мысық өлгенге солай жылайма не? Не болды? Мысыққа не болды? Телевизорды астына алып қойды. Ау? Телевизорды астына алып қойды телевизордың. Енді соған бола жылайма жылаған не? Телевизор істемей қалды ғой. Телевизор қымбат па сондайды? Я болды, жасын ты 5 секундтан соң эфир жылама, жылама. Жылама деме. Жылама. Болды, ты жасынды. Сүрт көзінді жылама. Бастаймыз. Армыстар құрметті телекөрермендер. Рахат я сіздерді телевизор армызды. Телевизор жоу. Бүгін біз қаламызда болған үлкен қуаныш туралы айтамыз. Қуаныш не сонан өлім жаптырса.
рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Бала, пап, ана жерде қашып күшті карусель тұр, ана жерде. Бала, мына жерде тегін ойнай алмаймыз. Неге? Бұл жердің құжаттарының барлығы дұрыс екен. Жүр, алда кинотеатр бар. 3D көреміз қазір. Ой, тексер, әлі тексерген жоқпын мен ойлаймын. Мына жақта бер. Қалып барған жерде қараңыз. Әдемі екен тұтқаларың бар. Әдемі бар. Мықты. Иә, маған бір мықты тұтқа бересіз ба? Мықты? Иә, сынбайтын бір әдемі. Иә. Әйтпесе мына бала барлығын сындырып болды үйде. Есіктерін бәрін аша бер. Міне, мынау мықтысы. Мынау мықтысы. Мынау мықты. Аха. Мынаны алсаңыз, аха, қасына мына ағаш қосып береміз. Ағашты? Иә. Бұл не үшін? Бұл мына бала мына тұтқамен ойнай берсе, аша берсе қайта қайта. Бастан сақ дұрыс болды. Енді ашпайтын болды. Дұрыс дұрыс е. Аласыз ба? Жақсы. Қорқынышты екен өзі. Осыны алам мен. Нешеу? Бес есік бар үйде, бесеуін беріңіз. Жарайды, мен алам. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Интернетке қалай кірсем болады? Модемді қосасыз, парольді тересіз, кіру дегенді басып, содан кейін кіре бересіз. Жоқ, сіз мені түсінбей қалдыңыз. Мен осы интернет клубқа жаңадан келген завхозбын. Маған интернет кабинетке кіретін кілт керек. Айтып тұрмын ғой, модем, пароль керек деп. Ойнамай тұрмын. Сіз бәрі кіртіңіз.